Naji betaimang stabuk ko tabuk momo pura betaimang bising-bising sijaga par tabuk han betaimang se ko naji ko tola ta betaimang pura taban beri khagi tongo beseng mangkha nonglaya balding thaise mangkha naji ke mia bo asung no mano tini besakano semi mia sar kiji mangkha ke tini saimia ko besrok mano. Good morning friends, lam sogo norogno ko tawisha hai tini nan video wo ke friends ong tabuk ke second harvest hani beri bai yang noran sajon nugui mangkha naji gangla udia gangla bari bo phaijakta ke gangla phali khaglarni phaijak ke bethaibo motamuti khaba asuktongia kho tole thaikya haipono motamuti smis ruting bai kho o salo han 4-5 kg rok ma khakuta ke tasha কয়েকদিন tong hangke tasha motamuti ma khagana ke norokno tabuk bethai rok phunugana bo bhai rok kha bethai rok nai chongdi naji yang mong hangke buphang ke yang gap jabra sing chongkha ke teibo roi meng chongkha ke o jabra bithiri mar nai naji bethai mang tabuk ko tabuk momo pura bethai mang bising-bising sijaga par tabuk han bethai mang se ko naji ko tola ta bethai mang pura joto jagano yang rok phunoga nongno yang lasang kajak ba bethai datino bethai ingkha ang ta khaksa ang sakang kang laso kaima basingya ko yang ko bethai mang tongo kha naji bethai mang se naji pura bethai mang yang rok pura bethai naji kora ko tui khang te dati no lip tornai tub darong nai cha naji mo line pura bethai mang ge asuk bethai ko tui lujen bagas dati doitori ang jongkha naji pura tau beung bethai mang se ang tabuan beri khagi tongo ke yang orong kangke kaimi ang jongkha bithiwatina hajakse omon somano bithina hamani tapondo kaimi akho koro tabuk ko khira resina jongkha ta khira kaine nai mono khira busri simeng jongkha khira busri onek dam tabuk haya haita yang bangla bot koro tabuk nai yang go gasung baya kho kha motamuti yang bo ke buphang se kisa tui kein bagai kisa komjorong jongkha yang bong kha ngogo buphang kisa vitamin nok nang jongkha ta vitamin dong mar nai bethai mang tabuk ono kunaji rojoto jangan bethai taban beri khagi tongo beseng mangkha nonglaya balding thaise mangkha naji ke mia bo asung no mano tini besakano semi mia sar kiji mangkha ke tini saimia ko besrok mano khaglaya ko bai naigra nata mo khagma mo balo ya khagi bai thya be sukotor ke mo sakawo han he sarmar phina hinai wa khajak om hinatun sungri phinai gubu phang motai phai blaite phaini ko tabuk khana rakhangke tabuk ga toro tai ko bithiri malia ya phango ge sudo bu phang spray ma khaini ta spray khai gang ka bu phang tin sa nai borok ke bu phang gurut ngai ta gap huru jabra bithi mar nai ke asuk yang khagale yang ani ji ha motamuti rani tongkha bun tui marganai tui yang ke buphang sek orobo tosma yango ke paper re khaimani ke doi ra nya tui tabuk dreno teri rekhna kha nanya tabo yang nanya legna ang te koilen tongkho yang tasuk mang rakha
Nanti nak betai size kah mang no ke tabuk kedal ko basuk betainya ko yang ke lasuk aja guanya tasuk betai kom ku yang ke yang bongka lagi